hange pe koia ko tau whanonga mai ai I he katoanga, pea mo e polo kalama koia o e katoanga ko tau whanonga ia mai I he weekend. E katoanga e siuperi Diamond e hongo Kolisi, eiki o e whaionone, Kolisi Taufa'ahau mo Kolisi Pilolevu. Ai au tau hoko atu ai pe ko e Latu Fakatahataha, Latu whawhetai, o e katoanga po tau whanonga mai moia I he wike koe ni. I he taimita tau peo whahoko e befoki mo e polokalama e Malanga vete au kai Vahefonua mo e tangata ki paremia o Tonga. Ai ko e Ouau ia mo e polokalama u whahoko atu I he pongpongini e hoa lotu e pongpongini. Peo whahoko atu ai pe ia me he whare lotu e Siaosi siliana tau taina Tonga I Pangai. Ai whare lotu whamanatu o Siaosi Tupou uloaki. Koe tuu koe ai taimini, tari veki he whakawhalanglangi o e katoanga. Ai tahine prinsesi, Salote Mafile'o Pilolevu Tuita, e tuu taheni pea whahoko lewa ai Ouau Malanga. E tataki pe foki ai ngahi Ouau o hiva mo e Latu, e ifi ai Kolisi Taufa'ahau Pilolevu mo e whanau. Koe takata Malanga, o e Malanga Fakatahataha pea mo e vete au kai, o e tantai sekretai lahi peia o e Siaosi siliana taina Tonga whaiwhekau arifirete atiola. Aia ko e uia ki he lotu e whahako pe he tangata Malanga. Ko e himi uraki e lau ia e te vita paongo. Te vita paongo ko urakta ua koia o e Kolisi Taufa'ahau. Te whahako ai e lotu. Ko e lotu lahi e whahako i e whaiwhekau tokata sela taufatofu manu. Ko e taha ia kau Kolisi tuku o e Kolisi Pilolevu. Pea ko e wholofola, same, e lau ia e Daniela, whaiwhekau Daniela manu whetoa. Ko e tokon puleako malolo, ko e puleako malolo ia Kolisi Taufa'ahau mo Pilolevu. Ko e lesoni ua e lau ia e lupe pere tonu, ko e taha pe ia kau Kolisi tuku o e Kolisi Pilolevu. Ko e lesoni mei he Fakatahataha e lau e ke pueri vai pulu taha ia kau Kolisi tuku pea mo e komiti ko ia Kolisi tuku tonga tapu I he katoanga koe ni. Ko lesoni o e Fakatahataha e honoa e lau ia e taha e kau wako tutuku ko Olivia Mafile'o. Ko e himi wa e lau ia e whaiwhekau sosai a tuavao, a ia ko e whaiifi tutuku ia, mo e whaiako ifi tutuku ia a e Kolisi. E hoko ai pe ki he Tupou pe mo e Malanga, e whahoko ai pe ia e he tangata sekretari lahi, whaiwhekau arifirete atiola. Hiri pe Malanga mo e Tupou o e aho, pe hoko ai pe me iai ki he lotu hufia, pe mo e vete o e aukai Vahefonua, e toi whahoko ai pe moia e toi whaiwhekau arifirete atiola. Ka hiria pe toki laurewa e himtuku e toke tā te vita wakasiwola ko e kaptenia o e tau e tahiwahi waua, kaptenia tahiwahi waua, pe ko toke tā pure fokia o e Vahefonua hapai e potungau e mo ui. Pea to keresi pe he tangata Malanga pea whakakato ai ai polokalama lotu o e pongpongini. E ko hanga ia o ene tuu, o si heni e tangata I paremia Tonga, toke tā po I watu ene toa, pe foki ano hoa, ia hena tu ene toa. Pe foki he tangata I kovana, vriami mano Pangai hingano, mono hoa. Pe foki ai hoe ki minista o e kalauni ko e igno pere nuku, ko mea heni, pe foki ki he minista o e moui a meria tuipulotu. Pe o e minista ko e whiwhatau aki, ko e Sami Waipulu, pe foki minista o e ngowe mo tautai, no pere tuilakep. I he inau tōruia ko osi heni he taimini, ko e takatai palestini, sa suisira na tai na Tonga, whaiwhikau toke tā, te vita koloi a havea, mo hono hoa mere havea.
be foki ki he tata Krista e ako mo e ako ngā we mo ka ba miliku pe mo e kau fai fatongia ko ia o e pongpongini ko e fai kau pure o e vahenga hapai o kolotima pe foki fai kau sea si mo te vea o kina o tolu ko ia o kuna o tokanga kina ai Vahefonua hapai i he whahoko whatongia me iai. Ako e hiwa tari pe a kahiri e tok hoko atu rewa. A Tuita e whawhalangi pe a hoko atu rewa ai polo kalama. Pe mo e Ouau Malanga. Whawhetai, Ouau Malanga Fakatahataha. Pe a mo e Ouau Malanga. Pe a mo e vete au kai Vahefonua. Ai aku whahoko kotoa pe ia i he pongpongi ni ai pe ia mei Pangai, mei hapai. Whamafola koe ni, o atu hangatonu ia i he letio. Walfit poi ni mai whaima, kai be foki he tau ata, koe ata, u he tau pesi Facebook. Ai Broadcom FM Broadcasting. Koe iau tau kau whakataha tuai i he hoa koe ni, ka pau ke fie mea mai ki ai, i he ata koe Facebook ka. Ai Broadcom FM Broadcasting. Whamalo ia be foki e komite Kolisi tuku, komite Kolisi tuku o e Kolisi Taufa'ahau Pilolevu me Tonga tapu. Whengau aki bea mo e tokoni, malawai e ngahi whapafola e Tonga ke wiki tau inasi. Bea mo tau kau ngā hako, kau ngā to'uako, me he ngahi o te murina o kuna Moimoi mai i he Tonga mo e polo kalama o e maalari. O e superi taia moni. Whamalo atu ki he ngahi whengau aki pia mo e Tupou. Ke pueri pia mo e timi. O ku tau kau whakataha tuai i he hoa. Pia mo kina o tolu koia e kau maulakanga ki he komiti pia koe kau taha e kau wako te tuku. E Kolisi Taufa'ahau mo Pilolevu ke poeri vai pulu mo e vai whekau vriam toa koi mo e tau ngahi whengau e aki kotoa pe malawa ke whakahoko atu e polo kalama pe mo ngahi Ouau hei whakahoko pe ai hiwa tari pe a tau whanonga i pe mo ia i he hoa Malanga o e ahoni e toki whakahoko foki pe mo e hoa ilo ia ki aho atai pe whahoko foki mo e hoa ilo ia ki a hoa tai pe. Ai e whahoko tai pe ia mei he mala e pētani ai pe ia mei he mala e pētani ia. Ai hoa ilo ko ia o e ahoni Pea te tau whanonga i mo ia i he hoa tani o hao ki ai whiawhi. Pea ko e lava ko ia hoa ilo. E hoko atu rewa ki ai whiawhi ki he polo tu whakawhetai. E kono hao whangatuku ia o e kātoanga. Ko e polo tu whakawhetai ki he whiawhini. Pea whakahoko peia ki he holo e mama o mama ni ai peia. Mei he apikoloni ai pe. Kolisi Taufa'ahau mo Pilolevu i Pangai pe. Koia, koanga ia o e tuu. O e whakakato e ngahi polo kalama ku tau kau whakataha tuai i he pongpongini. Pea ku lao le leia na tula. Alo maari e ko e konga mahu inga ia o e polo kalama. Ko ene alo maari e pea mo ene whainga maari e ko ia o e polo kalama. O e whawhalanglangi tahine princesi. Salote Mafile'o Pilolevu Tuita kune Tuita. I heni i he wharelotu whamanatu Saus Tupou uloaki. O ku talitari mai ai peia e he tangai ki kowana pe foki e taine princesi pe foki a eiki whahina Filipe ka koia ku mea mai lulu whairoaki pe mo e tangai paremia pe mo hono hoa pe mea tulewa ki he hono mea anga
kai kamata e Ouau o e Malanga Fakatahataha whawhetai ko ia o e Jubillee tai moni kai befoki ki he pete au kai Vahefonua whahoko kotoa doi beia i he hoa koe ni hange koe nau lawe ki ai alo maarie pia lao le leia natula i he katoanga koe ni kota wau mai ki he ahoni hange kono whahoko hoko atu peia Weanga e Taufononga, Hapotu tene a ukiai. Ia e hange hangou e uheina o lahi hono tāpua ki. Ke tau lotu. Pangai fufonga mai e ki aro ofa. Ki he lonu kua o Siaosi o hifo hamau tāpua ki. E i mafi tali e mauhu. E ki koe o natula. Sātai ai pē koe te unga mo au niu, i huafa o tamai, mo i aro,
mo lau maari e maoni oni. Amen. Koe wholawholahi me kamata ke talotu ma whakawhetahe bongbongini. Ni mangeau hiwa noa himi. Nima hiwa noa. Ko tu ilangi mana ia ko saeone. Ko tāno fungani kat kia koe. Wholawholasi hoa oni fuakawa pau. Tene ngāhi pe moona kosi ono kolohau. Sere tu moonga e, ngai fuka kai, nau whepake mona toa, ta whepeki ai. Ko toa ki nau tolu, ene whakaofu ofa, ai masani ene fotu, tu taihono mea ko toa. Ves Siaosi, angea ko whare mama, ene tu mongai. Whakahoro Siaoanga, Vahefonua fuape. Na wabegi mua. Tumai masani hai. Oko mai a tae ngata, ko Vahefonua ko langi. Ke tau lotu. Ai tāpuha. Ai tāpuha. Ai tāpuha o Siova Sabbath. O whanua langi mo māmani. Te moe universi. I e langi. O e awhiona. Mautai Maria koloa ia. E aho tapu koeni. Koe aho e awhiona. Ko maulonoku. I he whare whakamanatu. O Siaosi Tupou uluaki. Ko tui hapai. Whawhetai ke awhiona. Ho whakalako i whielelei ho mauhau. Tama ko Tupou ono. Te aine kuini. Kai umaho nau whare. Whawhetai ho whalau maari lelei. A tahine whakalangi. Princess. Salote Mafile'o Pilolevu Tuita.
ka umahano whare. Pea maloi whakarelei ko ke whai, ke eik paremia, umae ka minista ka launi, o nau mea hen. Maloi whalau maari lelei ke whai ke paresteno Siaosi, ia mahano hoa mo no family. Whawhetai o whalau maari lelei, ai whaiwhikau Malanga o e honi. Ko Pule'anga malolo, o Kolisi Pilolevu, ka ko sekei tai lahi, ai konferenisi o kumau kau ki ai. Maloi whalelei ko ke whai ke whaiwhikau pōre mo whaiwhikau sea, Vahefonua haapai. Pea mo kau whalau kotoa pē, ko mau i heni. Ke hiki hake mo hapai, ai whei laulau whawhetai. Oi aho whakakoloa koe. Kane tae oa ho kau mai, ke pehe mua e rea a Israeli kotoa. O kui kai ha whainga maarie, maa mau tolu i he pongpongini. Koe kau mai e a Fiona, pea mau whawhetai ai, maa lo kei lako i fua. Ai hau e o Tonga, tamako Tupou ono, ka maa kui nanasi mohona whare. Nai kai te mau whiri, ene awhio, ko tūtu uni, mo ia whangatuku ia ai awhiona, ke hoko mai a Tupou mohono whare, ke tā ke kina, ai ki whanua si mo vai koe. Pea tālu mei tuai, o kei aololongo mai, ai tauhi o tua, mo ofa kau ngā api, tape mo ne awhio, ai tamako Tupou ono, kai umaho nau whare. Koe maulo tū ia, whakalahi, ai kelesi, ki ngai mai moa kotoa pē, o whai ko uhi koe ki Pule'anga koe. Mau whiawhia ke whawhetai atu. Malo e whakalau maari lelei. A tahine pirine sesi pure. Kia koe whakaawhalangi. Ma e kātoanga. E tau whitungo fulu manima. O yongo ako angani. Tau whetuko ngai monu ia. Pe mo ngai tāpu ake. Pe tuku ai pē ke naulalaka. I hara ko tofa he urakwha. Hei kai ke mau toi re yangi. Ka koe otua mo Tonga. Ko mau tofi ape ia. Whawheta i atu ke awhio. Maloi whalau maari lirei e paremia. Kai mai konga ni kapneti. Mo kau ngai Pule'anga kotoa pē ku mau kau Fakatahataha. I hapai o e whei lau koini. Pea te mau i heni ai pē. Ke vete au kai Vahefonua. Mo tangi ke awhiona mo ui ki a te koe. Ko koe peu ki ai mawhai. Pea te ke ofi nā. Ho kakai. Ko mau lotu ea ke tāpu aki mai. Palestino Siaosi, ka mahano family o mau kau Fakatahataha, he maunga ke reskoin. Ai whaiwhikau Malanga, ko sikei tai lahe konferenisi. Ka koe Pule'anga malolo, o yongo ako anga koin. Tau whetuke ngai monu ia ma ngai tāpu aki. Ai ok tau ke nau inasi ai, ia whai aho nau whakakolo ai hoa asio.
Ko maulo nuku moho kakai heni. Ngai tapa ke. Kau Kolisi Tutuko, Kolisi Pilolevu, mo Kolisi ko Taufa'ahau. Piang mau hanga atu. Mo whawheta ilahi ki ho awhio. Mo amanaki lelei ki ha koloa. Fola. Whaiaka ho mau hinoi. Ke hoko atu aki. Ai mau kau ki he pirikimi. O lotu lelei ai awhiona. O mau heni pia moe. E parei miama ne kapineti. Ke mau kau Fakatahataha. I he mama hii. O lotu au kai ai Vahefonua mo Pule'anga. He kai lava e ha mawhai mo hato iwi. O lahiangi. Ke ne uni mai mo whakamau luta ai mau nofo. Ka koe tangi pe. Ki he iwi mo mawhai lahi o e awhiona. Hangai whafonga mai. Ai ngai hoa. O whai ai whakalaulau loto. Pea moi au kai koe ni. Tawang ke tafe sino i vai ho kakai. I ngai ke resto o mua ai awhiona. Pea ke mau inasi ai. Tāpua ki mai ngā oe anga koe ni. Muno ngai wheo i anga o kutoe. Pea mua fora te mau whanonki ai. Whakaivia mo ome ha mānawa. O tāu mo whiunga maha o whaifkau. Ke hewhai ai ho mau hino i mo mau taki e kina. Fuake ati mau tolu. Fakataha mo kinau tolu ko lava mai ke maunga ki res koe ni. Kolisi lolo Tonga. Mo kau Kolisi Tutuko toa pe. Mau kore katoa ngai tāpua kini. I huafa klaisko alo. Ka ko iha mau whakamo ui. Amen. Sa me whakawhetai o e aho, hongo fulu maa wha o ngā sa me. Pēsi o nongea o fulu maa wha o whakamotua. Kore ke Siaosi, tau whai pēia i he whonga mahi ni. Kua pehe e wale i hono loto o kui kai hatua.
o kunau Fakatahanga, o nau whariria e nau ngā i tō o ngā, o kui kai hawhailere e tō taha. Ko nau afe kotoa, ko nau hoko koe koto whariria, o kui kai hataha e whailere o kui kai au pito hataha. Ye potu ko ia nā mou mana wahea, he oku lotolotoi i haa whai totonu ai o tua. Tau mai a omi me saione ai wha mauio i sileri. Ke whakafoke sihowa e pōpula o hono kakai, tō haka ai a se kope, tō ki neke neka ai. Iceland. Amen. Lako le son, Malanga whawhitai o pongpongini. O tō ia me a ua Samuela, tā taha o e wahe, ulake o e vesi ki ona tahni mā. Hā ia i e pēsi tolo no fitu mo tolo no walu o e whakamotua. Pea i e whaiwhai pea hoko e whai tau o alo atuai a ngahi tui ki he tau. Ne whikau atu e te vita a sio api. Ke o mo ne kauta mai o iki mo isileri katoa. Pea nau nui ki a haa amoni mo a kolo i a lapa. Kakanofa te vita i Jerusalema. Pea koe e whiawhi e tahana e tu a te vita me hono mohinga. O haa ele i he toa whare o palasi. O ne sio me e ai ki a whewhine o pālutu. Pea koe whewhine mata lelei au pito. Pea whikau e te evita ke whehu. Pe ko hai ai whewhine. Pea tari e hataha. I kai ko pāti sepa ia, ko o whewhine o Eliami, ko i waifi o i motua heti ko ulaia. Pea whikau atu e te evita hani i, o omi ia. Pea ne hao kia te ia, pea ne mohi mo whewhine. He kone whai hono whamaa. Pea ne whoki ki hono whare. Pea wheitama e whewhine, pea ne whekau ke whakaha kia te evita o ne pehe, ko wheitama. Pea alu e whekau a te evita kia seo ape. Tuku mai a ulaia ko motua heti. Pea whekau e seo ape. A ulaia ke alu kia te evita. Pea he au mai a ulaia, na eke te evita pe kua whewhe a seo ape. Pea whewhe mo i kakai. Pea kua whewhe a tau. Pea toki lea te evita ke au laia. Alu hifo ki ho whare o fufulu ho vai. Pea hu ata au laia me he whare o tui. Pea mui atu hai nasi me he tui. Kaka mohe pea au laia i he huanga o e palasi. I he kauta maui o eiki, ahono eiki. O i kai tene alu hifo ki hono whare. Pea nai whakahakia te evita o pehe. Na i kai alu hifo au laia ki hono whare. Koe na e pehe e te evita ki au laia. I kai ko ho toki a me hia whanonga. Koe hana i kai te ke wholofola. Koe hana i kai te ke wholofola au laia ki na i kai te ke alu hifo ai ki ho whare. Pea whatau wholofola au laia ki te evita. O kunofo whare lou a kau ai ake. Mo isileri. Mo siuta. Pea ko hoko e iki ko sio api. Mo e kai
tamai o eiki ai awhiona. Unau apitanga i atata. Pea te hu ko au. Ki ok whare ke kai mo inu. Mo mohe mo ok whine motua. Tangi ai mo ui ai wheitu una pea tapu mo i lako i whia ai awhiona. Ilo ai au o ka pau te uwhai ha mea pehe. Pea pehe e te evita ki au laia. No fohen he ahau ni foki. Pea apongpongi te utuku atu koe. Ko ia na e nofo pea ulaia i Jerusalema i he aho ko ia mo e apongpongi. Pea i he ui angeia e te vita na ne kai mo inu i hono ao. Pea ne whakainu ia ke ne hua kawa ia. Pea i he ene e fiafi na ne alu atu ke takoto i hono mohi ngā whataha mo i kauta mai o eki a hono eki. Ka hono whare na i kai tene alu hifo ki ai. Pea pong hake ai whaitohi e te evita ke seo ape. O ne tuku ki a ulaia ke ne ave. Pea ne tu i he tohi o pehe tuko a ulaia ke whihanga hangai mo i potu tau o kumalohi. Pea mauholo mui mea te ia, kai te ia ai ke ne mate. Amen. Tu koe bolo kalama, hoko atai beheni ki he hiwa whawhetai. Whahoko peia e he whanau, e hiwa ai Kolisi Taufa'ahau mo Pilolevu. Pea ka hiria e hoko lewa ki he le soni whakau Ouau, lau e ke poeri vai polo, ai ako ia ko e hiwa ne whanau ako. Koia ai ako. Fakatahataha
Kolofora noa ngā pongpongini. Hai ipseri Paula. Vahefonua. Kamata lau ia me he hong furu mawha. O tō ki hono o Fakatahataha. Ipseri Paula ke kai so. Tolo e vahe. Lau ia me hono hong furu mawha. Ie neosi. Pea upe hono wharea. Io. Ko ia, ko mea ko ia. Ko ia ko upelo ki hoktui ki he tamai. Ai au tau hingoa ki ai ngāhi whaamiri ko toa pe i langi mo mamani. Ka koe ko kore. Ke whaaki ki a teki mo tolu o tau. Mo e mohu mea o e nea fio. Ke tōko ke whau mai haiwi. Hiono lau maari e ki ho mou tangata i loto. Ke mou mālohi ai. Ka whare a ka laisi i ho mou loto. Ko mea i ho mou tui. Pe ho mou akarewa i he ofa. Mo pulosi ki he Tonga ko ia. Ke mou whai pa mou lawa au peto ke lavei. O hange ko e kau maa oni kotoa pe. Hono mau kupu. Hono loloa. Mo hono maa lunga. Mo hono loloto. Io. Ke ilo ai ofa kalaisi. Ai aku huru atu. I he ngata anga o ilo. Kai whakafonu ki mo tolu. Ke au sio hano kato katoa kotoa. Oi o tua. Pero ene a fio. Ai aku ne lava ke whai mara o tolu. O hulu atu noa pe i he ngahi mea. O tau wha korea. Pe whakakau ki ai. Ko hi ko iwi. O ngawe i ho tau loto. Ia. Ke o ene a fio ai koloria i e Siaosi. Pia e kalaisi su. Kai osi e ngahi tau tangata. O e ngahi kua ngā. O i tāniti. Amen. Tauwhanong ke gospel e ahon, i ono hiktohi e sione, ono e wahe te tau kamata me he urake vesi, o tuki ono Fakatahataha. Sione wahe ono, vesi uraki ke Fakatahataha, ai au pehe ono whakalea. Pea whai pe alu me iaia sisu, ke kauwai o e tahi o kāleri, aia, ko e tahi o taipilio. Pena e mui tuu ke te ia fukakai lahi. Ko e uhi ko nau mamata ki ngahi mana na ne whai ke te ki nau tolu na e mahaki. Pe aluha ke sisu ke mo unga o ne nofo hifo ai mo ne kau ako. Pena e panaki ai pāsowa ko e kātoa ngā ha siu. Pe hanga hake ai a sisu o ne wakai tā ko e fukakai ena o ku hau ki a te ia. Pe ne pehe ki a Filipe. Te tau whakatau mei wheha mā mokai ai kakaina. Ka koe ne lea pehe, koe ne ahi ia, he nai mea i he ne awhio, ai mea au ne amanaki whai. Pea tāri e Filipe ki ai. Neongo e ononge au i tēnari ha mā, ka i kai whiunga, ke nau taktaha tō ha mea sii. Pea lea kia te iha tō taho e ne kau ako, ko andelu ko toko ua Simon e Pita, o pehe. O kuiaia tamasi i heni, o kune mauha fo i māpa ale e nima. Ua mata ika e ua. Ka koe hā ai mea ko ia, ki ha toko lahi pehe. Pea mea mai o sisu, whekau ke tā koto e kakai. Pea nai musie ia e pot ko ia, ko ia nai tā koto ai e kau tangata, nai whiunga nai hono lau mo toko ni mawhi. Pea tō ai e sisu a ngai fo i maa, pea ne whaiha whakawhetai o ne toki tuwha ke te nau tolu o tā koto, pea pehe whoki mo e ne atu me he ongo i ka, o whai pe ki he nau tangi. Pea ko nau fu mā kona, pea ne pehe ki ne kau ako.
Mou tāna ki ai ngahi mapaki ima o toe ke oua na mau hamea. Koia na nau tātānaki, pia nau whakapito hakato whakahunga hongo fulu maua, i ngahi konga me he mā ale e ni mā, aia nai toia tek nau tōu nai kai. Koia i he wakaya kakai ki he mana kone whai, na nau pehe. Ko en mo ni ia, ai palofita ka hau mei mama, ki mamani. Koia i he mea e sisu, o nau teu ke hau, o ale whakamalohi ia, o whakanofo ke tui, pia ne toi aluhake ki he mo unga, e ia tō taha. Pia koe e whiafi, na aluhifo ne kau wako ki tahi, pia nau heka ki ha waka, nau kamata alu, ke kauwai ki kāpa ne ume. Pia ko eni ko po uli, pia ko te eki a umai ka te nau tōla sisu. Nai hau foki ai tahi, koe mea i he fumatangi ko tō. Pia ko nau a alo i he maile e tolu pe whā, pia nau wakaya sisu o kune hā ere i he fukahi tahi. Pia une whakao whiofi mai ki he waka, pia nau mana wahe. Ka lea ia ka te nau tolu o ne pehe. Ko au pe, o wai mana wahe. Pia nau loto lewa ke mauia ki he waka, pia iloange ne tau lewa ai waka ki he whanua o nau aluki ai. Amen. Wholofola himi hono wā, whaange au hongo fulu e himi, whaango fulu mo mea ke tau hiwa. Sisu he taulanga o ki he kāinga whaifolau. Mālo pe hofi mai ki he potu whamatangi. Ko e tahi wha pe aua ita pe maolunga. Ko e māma kovi eni whakatanga ai lerei. Ofa he whalau tō mohopo he peau. Ai ke lao mua, ho tokoni mai me ut. Ai ke wawe kuhu ki he potu o kuhu. O wanau toi he, kau whalau i nā mo pe. Ku waka mo e fu wholau i waha. Koe waka vai fu, tāu peke whai he u. Pe ka pau e whau ki tua. A hau peke waka ua. Sisu, wofi au. Lolo tonga e wholau.
Tapia mo e a fio a tua tai ha mai. Io tau loto lo Tonga. E whare lotu. Wamanatu Siaosi Tupou Pangai ha pai. Patapu atu kaine princess Salote Mafile'o Pilolevu Tuita. Kau ma Highness. Patapu ke o ignopere ane a fio lot nuk. Kau ma lot tui la kepa mo ho eik. Tapia mo eik paremia Tonga. Kau ma e ho eik ni sta ka apneti. Ni sta e pot ngau e ako mo e ai ngau e mo e ni sta mo ui. Tapia mo e kovana Vahefonua ha pai. Kau ma ha Taufa'ahau. Tapia mo e presidente o Siaosi. Ongo talasit lahi pia mo e konferensi. Tapia mo e whaifkau sea Vahefonua. Whaifkau pure, kau ma ha whaifkau. Tapia mo e presidente o ako. Tare kita e Tupou Treasury Institute. Kau ma e kau pure ako. Kau mo e potu ngau e ako. ICSC. Tapia mo e sekretari kabineti. Tare kita ako e Pule'anga. Tare kita e potu ngau e mo ui. Kau ma e kau tare kita mo e kau pure ngau e. Mo e kau ngau e Pule'anga. O mo lama mai ke Vahefonua hapai e ngā whatungia. Patapu atu pula matatoa, mafi to kohi ki tawakupulu, ka mai whare matapure. Tapia mo e se tuata ahi, ka mai kau se tuata whai whatungia e whailotu Taufa'ahau uruaki. Patapu ki he ongo whafufonga whare area. Kau mai kau Kolisi tutuku. Mere nau longa rei, pia mo e kau paionia. Ka pehe ki he kau maulakanga, whakalukua, whakatowaka. Kau tutuku, kotoa be tau Fakatahataha mai ki hapaini. Nau tolo ku ofa mai pia me he ope. Tapia mo e pure Kolisi Taufa'ahau Pilolevu, kau maho kau ngaue. Patapu ki hongo matapure lahi, pia mo e Kolisi lo Tonga. Patapu atu whaihiwa. Kau maho kau hiwa. Ka maro lahi atu. No tae hape o sayane. Ka mo programa le rei mo whawha ofa. Na tau kau whatahai. I e pōko mariu atu. Gloria mo lang kotoa pe o tua. Ka mo tolu kotoa pe ku mo ulo nuku. I he pangai o eiki he pongpongini. Mo ani ku wau atu ki ai whamafola rea o e pongpongini. Tangata muai kau puke whainga maari e koen ke whamonu o koloa o tai maari ai he katoanga fia koen. Koe vese e whai mea e whahoha Malanga o e pongpongini hai he reson vea me he gospeli o ngau le re Jesus Christ ne to e sione kono o full mataha e vesi wai ki konga lea koen. Pia nā uloto rewa ke mau ia ki he waka. Pia nā uloto rewa ke mau ia ki he waka. Koe ka venga Malanga ko ho tau reu mawhani. O tau tānoa kātoanga pe whoki he ahoni. Koe tau maalari e tau hi tofi e whakalangi. Ko nge ko tau whekau me eik presidenti whonga konferensi pia mo Siaosi. Pia koe langi o kātoanga e on ki tamaiki ula matatoa. Koe mea tonu hen i he whoi one ai tahine princess pule. Ke kei hake ki ai ongo huafa COVID-19 me i whare lahi.
Ua whai tāpekina ai e Sihova, hangahi tō tangati, mua ngahi tō waka. Ia monu ia e Siaosi, whanua, ia mua ngahi whāmiri. O toi tānaki mai whoki ki e whia e tau kātonga e Wesley Nābe mo e whare wha mo e o whō. E mea tonu hene a e pare mea mo e kāpneti. Ke makai mai ki a te tau tōru nā kui ai kaha mea te nau ala tokoni mai ai ki he tau kātonga. E tau whia, whawhi tai lahi ki he e ki. Pe koe whotūtū, pe koe hakau incident, ka kohono mo o ni, koe fu tāpua kia ki a te tau tōru. Koe tau kātoanga mo e eki, tau kau kātoa pe kakata. Whare o haa mo e o whō, Siaosi mo e siriana taua taina Tonga, pe mo e Pule'anga Tonga. Ko tau whawhora Malanga ki he pongpongi ni, koe tala noa kātoanga pe mo ia ka koe ki kātoanga ni e whai ha potulala. Ka mabobo e sisu e ne kau ako, me he kau vai ko kāleri unofoi. Ia ia kāpaneume mo e ngahi kolo tālao e aha ko ia. Pea nau whanonga rewa nau tolu ia ki he kau vai e taha. Koe kau vai e mamaunga noa. Koe whaamu ke ai peha nau ki taimi whai ki nau tolu pepe mo ne kau ako. Mo maua ki mālolo. Ilo ki ai kakai, pia nau whanonga pe mo ki nau tolu e ki ai. Koe nau whenga pea nau tolu, maua taimi mo sisu. Tau kātoanga pe tau tolu mo e ki. Ka koe kātoanga e ni he potulala. Pāpene toko lahe nge kātoanga ko ia i he kātoanga tau tolu. E tara mai koe kakai whewhinena e toko ni maafi, ka lau ki ai mo i kau tangata mo i whanau. O nau mano tupu nau tolu. Kana e whewhe nau kātoanga. Kamata kātoanga a kuai ki whekamaki, mo ki puputu. Ka kono ikuanga e kātoanga, koe kātoanga whiwhia mo i tuku kolori. He ka hea parapare ma. Kono parapare ma kono whakakaukau e kakai. Koe whawhonga mai koe a sisu mo ne kau ako ki he kakai, koe parapare ma ia. He kua nau ongo sia, pia kua tai toe la, pia kua nau fie kaia. Koe hea me whai. Ki he kau ako, he kau ke nau tutupu, Fakatahau, kumi ane mea tokoni, whoki ko nau aku. E ni ina nau omi waka, e ni ina nau whanonga takai, he kau ke nau mātuku. Ki a sisu, Ouau. Oua te nau mātuku, ka tauhanga whawhanga ki nau tō. E kātoanga rerei. E kātoanga mono tutuku, e kātoanga rerei, ai tonga, koe whoki mākona ki ako. E koe taimene u tautui o whehanga ia e politika rembo ekonomika. Koe politika re whoki tau tokanga ki he kakai. Ai mapeke nau whia. Nau loto lerei, nau fie maari. Ko ekonomika, te tau tokanga ki tau tolu koe haa mea o tau mau. Te tau tokanga ki tau tolu koe haa mea o tau mau, nā warange fu owa mea o tau tuku atu, he mea o mau mai, pe e whainga tāi ai tau whanonga. No rea mahe ni, koe mea koe ne hanga ki ai kau ako. Koe supply ko nau mau, o keikif, ki kāi ngā ea pa mwai fu timan ki whawhanga ha toko mano i ha potulala. Pea pu vete whewhe rewa e whainga taa koe ni koe tire mai nia. E vete whewhe. Hanga ki he kakai, nau whekamaki. Hanga ki he iki, fie maari e pe, he whaingo fua pe, ai whainga tā.
Kono vete tire makoini, hanga ko mo mea ke te tano maheni pe. Kono vete na pe hen. Kono luva ki ai ki mea si ko na na mau. Luva ki ai ki mea si ko tau mau ka tuku no Siaosi, he pa mea ia pangai patapu kulere ai ho tau toto. Luva ki o ange ki ai. E tabo ki ai ki pe lato ai katoanga. Nonga ai tawa. Mahui ai rifia. Pe tuku ai tangi. Kainga koe luva koe Moimoi. O ange kakato. Li oa. Pena e pehe ki tamasi koe ni mono ki oho na e teu ho na uapi. Na ne to'o hake. Koe mani mamo ki hika e ua. O ange ki antelu. Luva ange. Luva ki he ki. Te tau na nai pehe luva. Koe uhi. He te tau māwai ai mo ki mea koe tau mau. Ownership. Koe mea ia a ata. Koe taim koe tau luva ai. O tau hana e tau toro transfer ownership. Ki he toko taha koe whaikia e tau luva. Koe maari e koe e tau luva mea ki he eiki. O ange ki i kā ki ai. Ka pua ki he eiki. Os pepe apan toi whakafoki mai. Ka pua ki he eiki. Ai ki mea si u tau luva ki ai. Ka toi whakafoki mai peke te tau to. He. Toi tuwha peka moutou. Tuwha atu ki a te moutou ka wak. Ka mou tuwha atu ki he toko ni mawhe. Ka mou e toko mano. Ae u tau puputu. Mo whekama ki ai. Koe kātoanga le rei. Koe kātoanga nai mākota. Tānoa, ai re soni e pongpongini. Tufa. Nau mau katoa te nau fie maari e. Pea osko ea pea toe kato whahunga o fulu mau. Katoanga le rei, nā nau mākona, nā nau whao. Katoanga, fia ia, o tala noa ki ai whorofora pongpongi. Ka poi whaituna taina e princess, koe lau maari e mawhana ia ho katoanga. Ka moi on ki tamaiki. Ongo koe ni ua o tau situa ki ai, tau mātaha tonu ai I misi o e luwa. Whamawhana. Nau weke ke mawai mo ne ki konga mea tokoni. Kai luwa. Mawai mo ne ki ngafi. Kai luwa. Mawai mo ne ki kuk seniti. Kai luwa. Ke tauhi ake ai tofi e whakalangi. Taufa'ahau Pilolevu. Kau tutuku. Kau ngā aue. Whana wako. Mahara be. Koe ki koloa tāna ki atua ke whakatutupu mo ki tau tolu. Oua nā tau whakawaiwai he luwa atu. Ki tarenit, ki mawhai, ki koloa, tāpua kia koe e heiki. Luwa ki heiki. He kai tike mōre ai he toi whoki mai. Sisu, mau ngai mea kotoa, tareniti, ai whanau, ai whare, na mo e koloa.
Katoa ko e mea pe a ana. Kono tāna ki o ngāhi luma na e whai i he Kolisi Taufa'ahau Pilolevu o Moimoi ki he tōku mafi o eiki. Tēne tāpuaki pe whanu mahuahua ai e fui pulahi. Pe inua ai e fia inua. Pe lawa i ho tau munu ia. Tau kei lau pe whoki ho tau monu ia hei ahon. Pe mo ngāhi puonga ko toa pe. I he luma nai whai he uloa ki wha. Taufa'ahau raki hono uawha. Nā ne luma e whanua ko e kere pe mo e kakai. Ke tāpuak pe meilang. Tau kei anu ai hono rerei. Mo takai whanua mara. Tonga hanoua e tānoa koe ni. Koe taimina e osi ai nau kātoanga, nau mātu. Whāmo e kakaia ke nau hanga o puke. Whangai whakatapu, puke whakamāo ia sisu o whanofo tui. Kuing nau mamata ki nau tolu ki he mea whaka i tānit. Nau pe koe palau fitan nā tau tariki ai. O to tonu pe ke hoko ia koe tu ia te ki tau tolu. Me koe whukakai kau a koe na nau pe eita nau hanga puk. Kakai tāpua ki ia. O e nau mata mea tolu wheiwa. He tāpua ki he eiki. Haki koa na e luma kia teia e haki tamisi. Mana meri e be ngahi tau ako. Iai be whanki whanau na nau tutupu hake pa nau ako hen. Pea nau at, pea nau lu. Ho nau tareni timo e nau mou i tāpua ki eki o whakakoa. Pa nau mahino ai. Ai langi o eiki. Koe me ene mamata ki ai e mano koi. O tau mākona. O tau mamata ki langi o eiki. Ko tau tui e. Mātuka kātoanga. Mou a sisu ke mo unga. Anga maheni pe. Kum whainga maari e hapoturilo. Ko ia pa mohono o tua. Kumiri. Tari pe kau ako i he talalo mo unga. Ko e nau hanga ki he kauwai e taha. Ke nau foki he koe kolo ia. Uiai kakai. O uiai ho nau nofu anga. Iau tala noa e le soni. Nau tari pe. Whahiru tola a. Whapo uri. Nau heka ki he waka, ka matarege nau soki ki nau tu. O aspehere so ni, nau pehe koe taime ne Passover. Koe taime fo koe Passover, rei horope e tau Passover, e tau whamanatu e pekia, ke taimi pa moe katoa e mahina. Tau mahino beia na e malohi e mahina. Koe mea hi whakai a sisu me mo unga ki he tararo o ku mahino pe ia na e wakai rei mai pe e kia ke nau mea ku whai. Whakaheke nau ki waka o pita eni mo e kautanga. Māu osi pa nau tuku atu ki nau tōru. Na nau wakataha mai pe mo e ki ke kau wai koe. Tokai hae mena nau fu veke mo mawhana mo nau lotolahi ai, nau mua ki nau tolu. Pena e toe hawaka e ta. Ka nau whanonga. Te eke fu mama o whau e nau whanonga. Pea kuhai mo e whahenga nā tula e tahi kāreri. Pea nau ki matangia ai. Pea u whamatala e wholofola na nau whainga tā i. O se hoa e tolu, o se hoa e wha, o te geike mahino ia,
pe ko hai me hoko ke te nau tolu. Matangia, mo whainga tā ia. Siasi o tau wanu pe ngai monu me ngai tāpuaki ai e ki, kau pai koe uhi ngai he kai ke tau whelongo aki tau tolu mo whainga tā. I na tula whanonga koe ni mo ui koe ni, te tau kei whe kuki ai pe mo ngai whainga tā. A whio i whope e ki ia, ki kau ako o kunau whainga tā ia. Pai tōku ai pēnā tōru whai hou ai tōru pe hou ai whā, ke nau ki whainga tā ia, ke nau wako ai. Ka kumāri e, tau whakau pē taimi ni, mahino ku ki ai pēha tōku hua e whai ako mo e kau ako, sai pēhena ke mou ilo ai pē, he ilo pēhe si i ene kihi. Ka koe ne a whio i ko a mooni ki kaua ko ki e whainga tā ia mooni. Ka toki haere forever e ki o whanonga. Ka koe ne whanonga a koe e ki nau hahaka he whunga e nau whainga tā ia, nau mana wahe. Ka whorofora mai lewa e ki ka te nau tōru. Ko au pe, oua mana wahe. Ka toki ka hoko lewa he tau besi, ka nau loto lewa ke mauia ki waka. Ko ni ka kato e taranoa, nau loto lewa ke mauia ki waka. Ka ko ni ka kato koe ki fwese te si, ka na e tau whanua lewa a e nau whanonga. Kana waka o kake osi pia mehe Kolisi, ko te loto lahi ia ke te whanonga ia te kita. O kai koe tau wau sia ha whahinga tuunga, pe koe whahinga mawhai, pa tau loto lahi ke tau whai pe me aia te tau tolu. Puna ke koe na tau whasi, tau au waka mo fuforau i ba, koe waka mai vai fu, tau peke whai heu, pe ka tau e whau ki tua. Tau se mao peke tau waka ua. Pe tau to e sisu ofi au. He mau whainga tā ia he Vahefonua. Ta venga Malanga, ko tau leu mā whana. Amore more a tahine ku mou lau e motoro historia he tau nofo mo taranoai. Pe e presteni ke tukua e mauto e taranoa historia. Mo vete mo e wherekeu. A tau taranoa pe whoki he ngā ulahian e tau whana ngā he tau marina nau tohi. Kau taranoa i mai kia te tau toru. Ko hai e ngā loa e taranoa maari e. Nei uke tau tahi ke nau whanonga. Nei whainga taa au pito ai. Koro tau o pēa. Kai ke ilo koe waka o tau whana e ria ki e taikawiri koe toa wawau pe koe waka pe o rukara la kana ke mawau ki Tonga o kai ke iai a taikawiri e. Pai e tau, marohi e tau pena e ki holomui e tau tahi. Kana e uno atu e tamao. Tā pe molaka muna pe e ne whakaana wā. Pe ange mai, oku i heni oku, leu mawhana. Ka koe tānoa, pe aongo atu e reo, pe me ono takawharu. He nā mouri aki au koe ha, koa weni. Ka koe ne ongo mai e rea koe ha, toi mau e fuiwi, o Taufa'ahau, ke nau i kuna aki ai whainga tau. He nā mouri aki au koe ha. Ka wako, oua e kai mana pe pe ngalo. Oua e fie foki pe ki kolomua pe ngalo. O kuai, o tau leu mawhana.
o ku tau fie ma ki he aho o e whainata. E pare mia wa mo e Pule'anga Tonga. O iai pe ho mo reu ma whana. Sino ha mai ho tau eiki ko Siaosi. O mone a taim te tau loto la ia ngari toka mai ha monu pe a moha mawhai. Pe a tau whakakau te tau whanonga ia te tau tolu. Tāpuak. Ko tau whanonga, hala whanonga mo ui. Ko iai ho tau leu mawhana. Ko leu mawhana ko ia ko Sisu Christ. Ko Sisu Christ ho tau whakau. Rea ki ai punaki. Sisu ho mau whakau. Ke tau whai ho mau we. Ke tuke mau, ai mana ho whanua le rei, ko tau vai au tau whenga ki ai. Ia langa ai tau whaam. E koe ne heka mai, tau whanua. Ai whanonga ko ia. Ko ke tāpua ki ai ki. Whanonga au tau whai, tau whao Pilolevu, whingu whumani mai tau. Ka pukina e ki ngai mai mua tahine. E ofa atu e pare mia. Ka moi Pule'anga Tonga. Whakafonga atu e president. Ka moi konfereni Siaosi Wesiana Taufa'ahau Tonga. Amen. Ko e whainga maaria ko ni te tau whakakakato ai. E porokarama. Ai e pare mia. Ka moi o e kunista e kapneti, ka mo e Pule'anga Tonga. Ka more pe. Te uki lau atu pe, ko tui pe o kwai ni tokorai ha motoru mo mea pe ki he porokarama. Ko e whakaamu ko e porokarama, ko e lotu, vete o e aukai. Ka kwai ni ihi tokorai te tautolu na taukau ki he aukai, whakapauna ke ke taukau ki he aukai, ka taukau ki he lotu, o ngāhe kaweinga kua tuku mai ki a te tautolu i me Hawaii. Ia koe ngāhe kaweinga lotu koe ni, koe ngāhe kaweinga lotu ia mai mahina ko siulai. Kai pehe ni rewa no whaunga. Ke ulau atu e ngāhe kaweinga, ia ka hiri ia, o kore atu e punake. Ke hua mai pe mua, hua mai pe. Hei ni mangeau tolunga fulu maa ni mai whorofora himi. Koe ni mangeau tolunga fulu maa ni mai whorofora himi. Koe tā noa e ke mohu e alo ofa e ki. Te moine kere si. Ka ulahi a noa pe ia ke ni whakawhiau. Ai mea utokanga ki ai kaweinga lotu o e pongpongi. Kaweinga loaki. Ke tau huwhia a tonga mono kakai me he mahaki COVID tāhewa. Ke oua na whaiwhai ange ko hu mai ki tongani. Pea ke whakawhai ngofua e ngāu e pot ngāu e mo ui. Ki hono huhu malu i o kakai pea me he COVID tāhewa. Kawenga mahino pe ia tau kei fie i he tāpuaki. Ko te gai ke a umai ai whainga taa ko ini. Ki ho tau whanua. Tau kore ai peke e ki, ke hoko atu peo no maru i ki tau tolu. Kono ai ka wenga lotu, ke tau huwhia mo lotua e Pule'anga, ke ne toko ni mo whaka ai e mo ui rerei. Mo e ako rerei ai kakai o e whanua. Ke nau Malanga o whakaukau i rerei ko tau ngahe whamili, whakatupure kina e nau koloa pia whakakalakai ki o lunga ai mo ui whaka-ekonomika ai whanua. Mo ui rerei, ako rerei, whakatupure kina ai pia mo ekonomika ke tauhiaki ai whanua me ngahe whamili.
Ka venga no tolu, ke tau lotua moa mo hufia a Tonga mo Pule'anga, ke whakawhai mo fuai, e nau ngāwe ki hono tau i e whai to o kona tapu mo e aisi, mi hono ngāwe aki e tau Tupou mo e kakai o e whonua. Ke whakatapu i hono ngāhi sino, ko tempare tapu o tua mafi. Tau whi whakamoni aki beai, tau whaamu ke hawa e tau whanau, e me su peau, whakamamani lahi ko eni ko. Whaingata ai a mamani, ko e whaito o kona tapu pe mo e aisi. Tau kore tokoni ki ke hawhaki a Tonga pe mo e tau Tupou. Ka venga no wha, ke tau lotua mo hufia a Tonga mo e Pule'anga, ke iaia ngai palani ngā ure rei e potu ngā ue ngowe, tau tai, taki mamata, e whakatau aki, pāngahu mai, mo i tānaki tuku hau. Mo ngāhi potu ngā ue kehe, ke tokoni mo whakairia e ngāhi businessi, mo ngāhi sektoa whatupu koloa, tautaha i hono ngāhi o mea tokoni, mo whatupu koloa, ke tupulaki, e whi whakatau aki, pe mo tuu maria ai kakai o e whonua. Whainga koe ako e tau hufia e ngāhi potu ngā aue tataki e tau minista ke longo mo ui pia whakaivia ki nau tolu e tau ngoi koe whanua ku mau tawhea i hono mea tokoni, maa kona e kakai pia rerei mo e whakatau aki pia tuu maari ai kakai o e whanua. Ka wenga hono to nima ke tau lotua mo hufia ai kau taki mo e kau ngāue ai Pule'anga pia mo e wharearea o Tonga. E nau mau e poto whakautua, kai totonu, ngāue mālo, o mateaki o no whakahoko ho tau ngāhi whatongia o whakatatau ki he lao, mo e ngāhi tutuuni, ngāue, ke langa ha Tonga o fia, tau ataina, me rino, o malu hono kakai. Tau hufia pe ai anga o e whai whatongia o tau whanuani, tau te whitu ki he ngai whatongia o Pule'anga pe mo e wharearea. Au mau pe whai totonu, pe tataki de rei, tau tolu e hara, o whakatau ke tau whelongo aki ai pe mo e tū maari e malu, merino, tau ataina i e ofa ai eiki. Pe koe kawenga whakaosi rewa o mai ke tau hufia i he whatani, ke tau lotua mo hufia e kakai o Tonga, ke nau whiri whakapoto-poto, a kau whafofonga wharearea, ke nau whafofonga e ki nau tolu ki he wharearea. Mahino pe ko e whakamu, whare maui ngai ni ku warea i ngai lao e whanua, pe tataki ai ki tau tolu, pe ko e whakamu e kaweinga ko ni tau loto hufia, koe kakai koku nau i loto, koe kakai u whiunga. Ko nau mau e ngahi nau lelei ke tataki aki ki tau tolu te mo i whanua. Sias koe ngahi kawe inga aia, mau pe ngai kawe inga, apai mo te kaki mo luwa hake ki he iki, ke ni hanga tāpu aki ki tau tolu, te mo i ngahi whakaamu te mihi Pule'anga. Ni mangi au tolongo furu maa ni maa mo mea pei lalo. Kua mai pe puna ke, koe ofa huru si ofa e, ma mao i he ata mai kotoa. Kai whenga hoku loto ke tatae lau lahi, mao lunga, mo e lo loa he ofana. Siaosi mo whamore, e tau hiwa hoko pehe ubesi, kai tari mai pe tau lotu, rotonga hiwa. Koe ofa huru si ofa eiki, te tau hiwa hoko pehe ngai ubesi, punake, kataki,
Ko hai ataha tene whaau, kau whie tara no konga si. Ofa ne kumi ki e hia ko au o whaafu, ia tari mai e taulotu. Maro.
Pangai fufonga mai eiki. Ongona e lotu mo e tau tapa ku whake. Ko hi ko mau ki whonuan. Ko ngahi whakaamule rei ko toa pe ngahi kawe ingani. Ko hapai hake i ho ao. Eiki a whi tau raro. Tāpua ki mai. Whai mai e ngahi horin mo e kore hao kakai. Ko tāo ke mau mau. E ke tuke te ki mau tolu he māma ko ini a i loi ho mo ni. Ia i he māma ka hau. Hai mo i tai ngata. Kua whai tamai mo e aro. Me lau mari e maa ni on. Amen. Ko himi whaasea ke tau ngā mama whake pongpongi ni. O ni mangeau hi mga full mao no himi. Ke mukanda ka mea ke tau hiwa. Si isu a whi tau laloe. Si o kau piri ki mihen. Ko mau kapiteni i koe. He kumi ai whanua lei. Ka whi mai ao na whamao. Ka au a peke whakaau. Seu ke ka foto mai a kolo Jerusalem whakalanga. O to o ape ho mauloto o mauta e lata i mamani. O tangi ho maulama arie ko apie, ko apie. Si isu ko mau whakaau, ke tautou whai ho mau we. Tuku ke mau ngoi mau, ai mana he whanua lelei. Kai langa e mau whakaamu, a whete wau, a whete wau.
Pea koe kresia tau eki ko Sisu Christ. Pea moe ofa ai o tua koe tau tamai. Pea moe whiau hia lau maari e maoni o ni. Ke ia tek tau tolu ko toa pe ia he pongpongini. Pea whai maawai pe o ta engata. Amen. Lava ka katoia e ta programa whamawhalanga tonu o e pompong ni, pia mei he whailoto whamanato o Siaosi Tupou o Loaki, pia mei Pangai hapai, Siaosi Wisikireana tawatai na Tonga, e programa Malanga, pia moe vete o e au kai Vahefonua Tonga, mei he tangata ikpare mia Tonga, pia moe Siaosi Wisikireana tawatai na Tonga. Ko e whawhi whalangangi, ko e tahene princesi, Salote Mafile'o Pilolevu Tuita, pe ko e tangata Malanga, ko e tangata iki skaita lahi ai Siaosi Wisikireana tawatai na Tonga, Reverend Alfredi Atiola. Ko e whia whawhangai te kau whawhatungia pia mei he whailoto whamanato Siaosi Tupou Loaki, pia mei Pangai hapai, whawhatungia tuai Williami Pauli, Sydney Latu, ko au Jubillee kai malapita momea mai, ka momea.